Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, saudaraku semuanya. Kali ini saya mendatangkan seorang tunanetra yang datangnya dari Desa Campor Barat, Kecamatan Ambunten, Sumenep, Madura, yang bernama Ja'far bin Sayati. Kali ini kami akan berbincang-bincang tentang seputar pengalaman dan pengetahuan seorang Ja'far bin Sayadi. Assalamualaikum, Ja'far bin Sayadi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Tamamah. Bârâmma kabhârrâ, sehat? Alhamdulillah, kabhârrâ sehat, Mbak Tamamah. Panjhennengngan kadhi napa jhughân? Alhamdulillah, sehat walafiat, Cong. Engko' bâdâ sè ètanya'aghiyâ ka bâ'en. Bâ'en rè sè ta' nangalè, apa lakar sejak lahir, apa jhât la rajâ? Molaè dhâri lahir kaulâ sè èparèngè ta' nangalè nga' nèka. Berarti bâ'en rè sè molaè lakar ta' pernah nganalè alam, ta' iyâ, Cong? Èngghi, Mbak. Terros bâ' bhendherrâ, bâ'en rè andi' kamampuan bisa ngajhi, bisa maca sholawat, bisa adzan neng è masjid. Oh, èngghi, Mbak, alhamdulillah. Terros bâ'en rè mon bisa ngajhi, sè bisa tao ra ajhâr dâ' remma? Èngghi kalabân cara ngèdingngaghin, karna serrèng ngèdingngaghin, alhamdulillah kaulâ akhirnya èparèngè afal, Mbak. Terros bâ'en mon hafal, sorat apa'an sè hafal? Sè hafal èngghi akadhiyâ Munjiyat, Juz Amma, kassa' sè hafal, Mbak. Mon dâ' iyâ, coba baca sorat Asy-Syamsi. Insyaallah, Mbak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها، وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، فكذبوه فعقروها، فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها، ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, Cong. Berarti bânnè ghun can orèng, ta' iyâ? Arè engko' ngèdhing dhibi' langsung satèya. Èngghi, alhamdulillah, Mbak. Anu, Cong, ko' satèya bâdâ sè ètanya'aghiyâ laèn, arèya bab rassa. Azza, bab rassa-rassa sè bârâmma ghânè, Mbak? Ma' pon nemmo bhâi empèyan ghânè. Iyâ, iyâ saporana tapè iyâ sabellunna, iyâ. Ta' napa, jhâno jârèya nganyamana pon aghâjâ'. Ah, iyâ, can na'-kana' ngodâ ra, Cong. Mè' pernah andi' rassa cinta, rassa sayang. Sedangkan bâ'en ro kan ta' nganalè orèng rowa jhâ' cantik, jhâ' manis, dâ' iyâ ro. Èngghi, mon ghânèka bâdâ, Mbak, tantona jhâ' rèngan anyama kaulâ nèka manossa, Mbak. Bânnè malaèkat. Bo, can ko' bânnè matè rassa, Cong. Ah, lambâna èdhâkken matè rassa, Mbak, jârèya ko'. Jhâ' cem-macem mon bab jârèya, Mbak. Pagghun ghân èghâlui. Waduh, iyâ, iyâ. Abba, pagghun ghân èghulek, èghulek.